Tulou kai whakahoko atu moa sia mau apsi atu ane. Isa, ko ha lea e Sihova sia mau loto whare masiwa. Pea ko ai tawa ngaa e api komote pea mohila ki tapana. Pea pehe ki e funga saione. E ngalo a whee api ko tolu i ko ula pehe ki e fuumaka ko alo. Kia fotu ki lei matua. Talakai mo afsipa pea mo haa tau whanua. Ki he eiki e pikapo pea mo kau pātele o seasi katolika. Kau Palestini, mo kau pisope, haa whaiwhikau, mo haa whaalunga tonga. Kia saia mo e hau, whanau, me whangamakapuna o se kope maile. Ma astonga, whanau me whangamakapuna o te vita tau whootonga. Ke siwa fisi lose, whanau me whangamakapuna o tupo noa fisi lose. Kustafu hafo ou, whanau me whangamakapuna o kolofine. Ke atino li sala, whanau me whangamakapuna o lātu li sala. Whanau me whangamakapuna o kalo solo. Toke tā whaiwhikau tu uta sekeni. Whanau me whangamakapuna o sekeni. Pesa laui, keneti laui. Whanau me whangamakapuna o kerepi laui. Kia seaus maa, mo punga toa maa. Whanau me whangamakapuna maa ki tua nuku. Whanau me whangamakapuna tu pou tāni e la ki Sacramento. Hei lala talia uri. Whanau me whangamakapuna o sione ahaloka ki he wahanoa. Whanau me whangamakapuna o niu. Tile matasi. Whanau me whangamakapuna o whakaoslia. Kia seau si tuipulotu, whanau me whamakapuna o vaiuku. Kia uho o wawau, whanau me whamakapuna o naitonga, o whanei uftonga, whanau me whamakapuna o sausaia nei uftonga. Kia lawe lua whinau, ki Australia, whanau me whamakapuna o Melikaloni, tap whinau. Ki Caroline, whanau me whangamakapuna o Caroline. Whanau me whangamakapuna o sione ngatu vai tonga. Piki amanak tonga. Whanau me whangamakapuna o sione palu tonga. Piki ane whanua. Whanau me whangamakapuna o Sosaia tonga. Kia Puatonga, whanau me whangamakapuna o Soilet tonga. Kia ane Kaliapasi, whanau me whangamakapuna. Kerek, o Malakai Vaiaku, whanau me whangamakapuna o Losaline, Lupe Vaiaku. Pekia Elifasi Lavlavo, whanau me whangamakapuna o Siale Lape. Peke whanau me whamakapuna o kawa. Lopseni liutai, pe matuwa takataka, whanau me whamakapuna o loko ili. Ki whanau me whamakapuna o Viliami te patau. Kia sungal fifita, whanau me whamakapuna o Manu Isleri fifita. Whanau me whamakapuna o Makoni Veikoso. Kia vea mori, whanau me whamakapuna o veisi nia mori. Isleri veikoso, whanau me whamakapuna o sione pelu walo veikoso. Kia Ifaremi fifita, whanau me whamakapuna o latu winifono fifita. E tina talakai, whanau me whamakapuna o sio ki hela a talakai. Whanau me whakamagapuna
o akosita hau ofa, pe ki a pelu walu, whanau me whangamakapuna o vainga vale veikoso. Kia kori niasi vanisi, whanau me whangamakapuna o senta vanisi. William Samani, whanau me whangamakapuna o tarite mo tawola Samani. Liekina i mama sungalu, whanau me whangamakapuna o ana mo ngorea sungalu. Kia whaifekau kori niasi taufa, whanau me whangamakapuna o wheiloaki taufa. Si o sifa lavlavu, whanau me whangamakapuna o Samuela pe mostele si lavlavu. Pe kia paea whaau lavlavu, whanau me whangamakapuna o etuate lavlavu. Pai ni afu, whanau me whangamakapuna o ana pe motoa afu. Pe kia santes ofa, whanau me whangamakapuna o Marieta pe mosione tui ofa. Pehe ki he whamili o Witou, Loreni Tonga. Kia sia mele e vea, whanau me whakamapuna ki whasimoe afi. Pe kia talaiasi manu manu, tākai me whae vea. Whanau me whakamapuna ki Hawaii, me kaina ha ano. Kia sione manu, whanau me whakamapuna ki Brisbane, sione moahengi ngā wamo ki California. Pehe ke whamili o e apiko o tukie ki Waini. Pea ke Sami Waipulu, whanau me whangamapuna ki Tongatapu. O mau o ngoi loto mamahi ke whaha atu. Ko tari ko au fia ai tamai ko tuonga ane. Ko toko ua, pea koe husepa aniti ofa mo tonunga, ko sione aho lokatonga, i aho wahiva o aokosi wafe wafaa. Ki he ui maoni oni ai otua, ke ne hoko atu o whakawhi au i he alofi o elangi. Hange koe lau a Same, Karistiane, oua e loto sii. Neongo ho mo ua, he fuu mamahini. Tauhi ho loto lahi, tuku ho olifia. Kei sātai bea sātai, te eki liwaia. Neongo pe e mau mau, he tau he ngoe anga. Mate ai whangamanu, more ai whalala anga. Ko au te loto lahi, ko au te fia. Ke sātai bea sātai, te eki liwaia. E ka mata whakahoko ai whailotu, i apure lulu tahataha, pe me tu apure lulu tahaua Septemani, i he apinofo anga pe o Loreni Tonga, pe mosione aho loka tonga. I he fika tolu tolu ni Manoa, West Florida Avenue, West Valley, Utah, Walufa, Tatahiva. E whakahoko si ono apo, i he whiawhi whalaite kono tahatolu o Septemani. I he apsiasi lau maari e maoni oni, tolu ono ni Manoa West, wha no North South, Salt Lake City, Utah, Walufa, Tahawanoa. E ka mata ake e whailoto e whamili, i he taimi ni maa tolu noa e whiawhi. Pea toki hoko atu ai pe whawhi au, mo e tamaio e kini, mi he taimi ono e whiawhi, ki he tahataha tolu noa tuapo. E whakahoko ai whiloa ki whaosi, mo sione aholokatonga, i he pongpongi toko naki, taha whao Septemani, ki he St. Patrick Catholic Church, taha noa Nimavalu West, Whangeau South, Salt Lake City, Utah, Walufa, taha noa wha. E hoko atu ai pe a hono misa, i he taimi hongo fulu pongpongi. Pe toki whaha e lewa, ki he Provo City Cemetery,
ono Tahanoa South, State Street, Provo, Utah Valufa, ono noa ono. I he taimi ua e fiafi, ke whakakakatoa e si ono te rio. O ko kore whamore more atu ki he whamiri kotoa pē. Ka inga ofa, mo ngā he kaunga mea mamae o sione a halokatonga. Ko uhi, u kai malawa ke ulau whalau te lau atu si o mo ngā he hingoa, he koe toe pe a whanau. Koe pōpoa kia, me a solo vestatonga, pe he ki he witou, a si I whanau o whina.